Mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. I bas wari si nderbih enggo isehken man banta maka Anak e me pemere Dibata kap. Pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabunta. Rikutken renungenta e, enggo sieteh kerna tanggung jawab jabu lako pebelin anak bagi si ngena ate Dibata. La saja kebutuhen kula ntah pe jasmanina, tapi pe pertendin ntah pe rohanina rikut ras sosial budayana. Selaku orang tua, iarapken maka kita tetap ndampingi anak-anakta e seh mbelin gelah lit i bas ia. Anakta e percaya diri. Numpak-numpak ia jadi anak si paguh i bas kiniteken, mbisa ras jadi pasu-pasu i bas kerina situasi, pergaulen, dahin, ras si debanna. Si enda silakoken erkiteken keberlangsungen bangsa Dibata, ntah pe iman Kristen, kesusuren, e mekap generasi yang akan datang, ku masa depan e jadi tanggung jawab generasi sebelumna. Terlebih pe i bas tahun 2021 enda, itekanken kal kerna anak si nguda e banci min jadi pasu-pasu ku sekelewetta. E maka arus pe siperdiateken kerna pendidiken man anak-anakta subuk KKR bage pe Permata GBKP. Inti pengajaren ntah pe pendidiken man anak e, e me lako engkelengi Tuhan Dibata dingen kerina anak-anak e ngasup nuriken kerna kuasa ras perbahanen Tuhan asa ukur, asa tendi, ras asa gegeh, khususna i bas menghadapi dampak wadah COVID-19. Man bandu kekelengen Tuhan si ipakeNa guna ngelai i bas dahin enda, itaruhken kami kam rikutken totonta. Mari ras-ras kita kerina ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. IatakenNdu denga kami lako ngikuti ibadah kebaktin penatalayanen wari peteluken. Amin pe kami ibadah secara virtual i rumah kami nari masing-masing, tapi la ngurangi keriahen ukur kami, Tuhan, lako muji ras muliaken gelarNdu. Reh kami ku adep-adepenNdu, Bapa, alu meteruk ukur, janah iajarindu kami, Tuhan, lako ngangkai kerna kataNdu, gelah kataNdu e banci jadi ciken ras tendang kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur, Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami reh ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 285, si endeken bait sada saja. Kam, o Tuhan, pematang geluhku, Kam ampuna tendingku. Tedeh ateku, sikal ukurku, rembak tetap min ras Kam. Rembakkenndu aku, o Tuhan, ku kayu persilangndu. Rembakkenndu aku, rembakkenndulah. Ku lebendu, o Tuhan. Pekan Penatalayanen GBKP berngi si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejana. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ku doni enda lako jadi kepala gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu anak-anakNa alu kuasaNa. E maka, nggeluh erkemalangen man Dibata dingen engkelengi tinepaNa si debanna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Bengket kita ku bas berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 177, bait si pemena. Kekelengen Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, kengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Nehken pendidiken man anak Tuhan. Enda erpalasken Ulangen 6 ayat 1 seh 9, enda siogeken bas baginta masing-masing. Selaku persuruhen Dibata, isehken kami man banta kerina, enda me kerina undang-undang si perentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi iinganindu. Kidekah geluhndu, arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage, mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu, Dibata nu nini-nininta. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Suratken pe i bas binangun pintun rumahndu ras i babo pintun gerbangndu. Mari sipuji ka Tuhan, alu ras ka kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 182, bait si pemena, pedua, ras si pelimaken. O Tuhan, Kam tetap tedehku man baNdu, arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, lah kai pe si kuban mehuli man baNdu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap ajari aku lit, bagi atendu kin, em nge ateku lit. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. Gereja ras orang tua muat bagin lako ndidik anak-anak Tuhan. Enda erpalasken 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21. Enda pe siogeken ka ba menurut baginta masing-masing. Sibenaken. Tuhan Dibata e desken bapa, dingen gereja e desken nande, man kerina ngawan ni perpulungen e. I bas penampat Tuhan Dibata e, gereja tetap muat bagin lako ngajarken kerina perpulungen, sebab perpulungen e kap anak-anak Tuhan si ikelengina. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Guna si e me maka kami isuruh Tuhan lako ndahi kam, i bas kiniteken man Tuhan, kam me anakku si kukelengi dingen si setia. Kami me ipakeken Tuhan lako mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Jesus, dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Selaku serayan Tuhan, reh nge aku ndahi kam adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e, lako Labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sabap Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage ni atendu? Reh atendu aku alu maba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Dage mari sipuji Tuhan, erkiteken enggo sada katanta maka kerina kita arus muat bagin lako ndidik anak-anakta. Arah ende-endenta nomor 275, bait si peteluken. Dibage nina Tuhan, ula padeka-deka, si dahi lagu ndari, Tuhanta si perkeleng, ikutkenlah katana, ula pekula-kula, pengarapen iberekenna, em gegeh bas geluhta. Bengket kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21. Kuogeken man banta kerina. Si enda kusuratken man bandu, labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sabap kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sabap aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage, kupindoken man bandu, usihlah aku. Guna si e me maka kusuruh Timotius ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan, ia me anakku si kukelengi dingen si setia. Ia me si mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Jesus, dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi lit piga-piga kalak i bas kam enggo meganjang ukurna, sabap iakapna labo aku reh ndahi kam. Tapi lanai ndekahsa, reh nge aku ndahi kam adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e, labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sabap Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu maba perpalu ntah alu keleng ate dingen mesayang? Si barendam pengogenta, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope lenga sialoken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan Yesus, gegeh lako banci kita ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Bapa kami si Mada Kuasa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami rasa lalap man baNdu, Tuhan, sebab i bas berngi enda kami anak-anakNdu, ngawan-ngawan perpulungenNdu, runggun GBKP Serang Cilegon, banci denga ipepulungndu kami ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen Berngi si peteluken i bas wari Selasa, tanggal 19 Januari 2021. Ngarap kami, Tuhan, i bas berngi si peteluken enda pe, KesahNdu si Badialah si ngkuasai kami kerina, si pulung i bas rumah kami masing-masing, gelah tutus kami megiken ngaloken KataNdu. Sebab tek kami, Bapa, KataNdu e ngenca si banci ngelayasi kami guna ngaloken kerina kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. KemahenNdu pe si nehken kebenaren KataNdu. Urapi, ajari, sampati ia, sebab labo lit gegeh i bas ia lako mpeseh KataNdu e, Bapa. Urapi, ajari kemahenNdu e, KesahNdu e si nampati ia, janah ngerana kam man kami kerina si pulung i rumah kami masing-masing, sebab reh kami arah Kristus Yesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami, si nggeluh i bas kegeluhen kami rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peteluken, runggun GBKP Serang Cilegon, wari Selasa, tanggal 19 Januari 2021, rikutken bahan Pekan Penatalayanenta ibuat i bas Kitap Padan si Ndekah nari, Masmur 78, menaken ayat 1 seh ayat 8. Masmur 78, menaken ayat 1 seh ayat 8, i jenda iogeken kami, ras-ras kita ngogekenca i bas rumahta masing-masing. Nina Kata Dibata bagenda, Dibata ras bangsaNa. Ende-enden Asap. O bangsaku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman. Rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si ituriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin. Bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa, isuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna. Gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata ka penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa, gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Si barendam pengogen Kata Dibata i bas berngi si peteluken enda. Perpulungen Tuhan, mejuah-juah, mejuah-juah, Syalom, Shalom, salam sehat, salam damai sejahtera, menang ras Kristus. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi kita ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda, labo banci kita terlepas arah pengajaren, pendidiken, pengarahen, gelah banci pe kita enda meteh kai si payo ras kai ka si la payo. E maka manusia labo lit sada pe ngasup nggeluh sisada-sisada. Labo banci ia ndalani kegeluhenna adi la kin lit si nampati ras si ngarahken ia. Engkai maka bage ning kami? Sebab kita manusia enda labo lit sada pe si sempurna. Amin gia pe gelarna langsung sempurna, ia pe dem alu keterbatasen. Banci kap lit gelarta sempurna, bijak, pintar, beluh, kai pe gelarta e, labo banci kita nggeluh sisada, gelah banci bagi gelarta e kita adi la kin lit si ngajarisa. E maka, adi siorati sigargari kitab oratenta Masmur 78 ayat 1 seh 8 enda, alu tema turiken man kesusurenta, ibabai i bas teks enda uga kelompok i ja iangkat ia jadi pemimpin biduan ntah pe si rende i bas rumah pertoton, emkap kelompok Bani Asap, maka nina i bas ia ngungkapken ende-endenna, buah kinitekenna ras arapenna, maka ikatakenna, "O bangsaku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku." Ayat 2, "Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman, rusia jaman si nuria ateku kuterangken." Kai kin enda siungkapken kelompok Bani Asap enda? Maka kepeken i bas ia rende penangki ende-enden pujin la hanya sebatas mengungkapken kata-kata si mejile, si ntabeh ibegi cuping. Tapi dia di dalam menyampaikan pujian itu sekaligus mau mengajak supaya setiap orang yang mendengar dan mengikuti apa yang mereka sampaikan melalui pujian bisa introspeksi diri dari pengalaman sejarah. E maka, kita pernah mendengar bahwa ada perkataan dari tokoh proklamasi Republik Indonesia, presiden pertama Republik Indonesia, yaitu Bung Karno, maka ibelaskenna, "Satu bangsa yang besar tidak akan bisa melupakan sejarahnya." Sejarah kehidupan, sejarah perdalanen bangsa Israel enda la banci lang harus tetap iinget ras ieteh kesusurenna. Baik enda si enggo tubuh i bas ia, konteks enda, si anak-anak denga, si enggo mbelin, si enggo erjabu, bage pe pagi kesusurenna si ersundut-sundut, si arah lebena ke pagi, e pe harus ka ipeseh. E maka ikatakenna ndai i jenda, perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, situriken nini-nininta. Perjalanan nenek moyang bangsa Israel Enda me kepeken kelebihen bangsa Israel e. Adi kita kalak Karo nai, biasa kal e ope lenga tunduh anak-anakta, rusur situriken e me kap kerna turi-turin. Adi kalak Siadi ia lit turi-turin nina Kak Tangko Bungana. Kalau ia orang yang sudah mulai agak maju dia berumah tangga, ada cerita kancil dan buaya. Atau mungkin cerita-cerita yang lain. Itu sebagai pengantar tidur. Tapi adi umat Israel, dia tidak menceritakan hal-hal yang demikian, tapi dia menceritakan bagaimana pertolongan Tuhan, penjagaan Tuhan, pemeliharaan Tuhan, dan sekaligus bagaimana bangsa ini keluar dulu dari tanah Mesir sampai ke tanah Kanaan, dan setelah bangsa ini juga menetap di tanah Kanaan, tidak lagi mengindahkan apa yang dikatakan Tuhan, sehingga mereka dibuang kembali ke negeri Babilonia. Dan mereka juga keluar dari negeri Babilonia. Itulah semua apa yang dikatakan tadi di sini. Dalam ayat 3, perkara-perkara si enggo ibegi dingen sialoken, situriken nini-nininta. Ras ayat 4 jelas kal, la ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerina kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Di sinilah yang perlu kita garis bawahi. Maka kepeken i jenda tanggung jawab orang tua untuk tetap memperlihatkan dan mengatakan siapa Tuhan Allah yang mereka sembah itu, dan bagaimana sebenarnya bangsa ini bisa menjadi bangsa yang berdaulat, bangsa yang merdeka, bangsa yang memiliki kejayaan, itu bukan karena kekuatan mereka semata, tapi itu adalah karena pertolongan dan kuasa Tuhan. I bas konteks enda, maka ikatakenna ka i bas ayat 5, man bangsa Israel iberekenna pedahna, man kesusuren Jakup iberekenna perentahna, isuruhna nini-nininta ngajarken man anak-anakna. Apa saja yang perlu disampaikan kepada kesusuren Jakup? Jakup enda ope lang ia bertobat, artina penipu. Tapi setelah ditangkap Tuhan, berubah menjadi Israel. Berarti kepada kesusuran ataupun keturunan Israel diberikan Tuhan perintahnya, disuruhnya nini-nininya mengajarkan kepada anak-anaknya. Perintah apa itu? Menjalankan tetap kitab Taurat. Di mana pun mereka berada, kita tahu bangsa Israel sekarang ini adalah bangsa yang besar. Mereka itu ada di mana-mana, diaspora, merantau di negeri orang, tidak hanya sekedar menjadi bangsa yang menjadi pendatang semata, tapi dia memiliki kekuatan, power di negara orang lain pun. Itu adalah karena mereka tetap mengindahkan apa yang diperintahkan Tuhan, yaitu menjalankan hukum Taurat. Ini bisa kita lihat dalam invokasio ndai ikatakenna, maka jelas kal i jenda kai nina, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perintah-perintah si kubereken sendah man bandu, ajarkenlah e man anak-anakndu." Ulangen 6 ayat 5 seh 7a. Kelengilah Tuhan Dibatandu. Bagaimanakah kita ini mengasihi Tuhan Allah? Apakah perlu kita ini, kita katakan, "Aku sangat kasih sama Kam, Tuhan Yesus. Untuk itu tolong dong kirim nomor rekeningndu. Nomor berapa? Size berapa bajunya? Sepatunya, celananya?" Bukan hal yang demikian. Di dalam kita mengasihi Tuhan Allah itu mengikuti ajaran. Kalau dulu bangsa Israel taat kepada hukum Taurat, tetapi kita sekarang ini apa yang kita taati? Yaitu perintah Tuhan Yesus. Apa sajakah itu? Yaitu mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati, dan mengasihi sesama manusia dengan segenap hati, seperti kita mengasihi diri sendiri. Itulah hubungan kita. Ada hubungan vertikal dengan Allah dan ada hubungan horizontal sesama manusia. E maka man banta orang tua, perlu kal kita genduari enda mereken pendidiken man anakta, la hanya teoritis. E maka kita genduari orang tua, adi ateta gedang umurta, marilah sibereken pengajaren kiniteken si payo si jelas. Ula kari siakap maka anak-anakta e i bas kinitekenna tanggung jawab gereja ngenca, tanggung jawab guru sekolah minggu ngenca, tanggung jawab pandita ras pertua diaken ngenca, lang, enda tanggung jawabta kerinana. Sebab menurut psikologi, umur orang tua dipengaruhi anak-anak 80%. E maka adi ateta kin gedang umurta, berekenlah pendidiken pengajaren, ras bereken ka usihen, ntah pe contoh teladan man anak-anakta e. La hanya man anak-anakta, tapi perlu ka adi enggo lit kemputa. E pe perlu kang sibereken pengajaren uga nehken kekelengen. E maka nina ndai temanta, turiken man kesusurenta. Janganlah kita ini menjadi orang tua, atau mungkin bulang, atau nini tudung, atau ntah pe nondong, atau nini kai pe kita e, jangan menjadi orang yang egois. Ntah jadi bapa pe kita, ntah jadi nande pe kita, ola hanya mikirken dirinta. Perlu kang kesusurenta e pe la hanya sukses, tapi selamat. La hanya selamat i doni, tapi selamat i doni ras i surga. Istilahna, jadikenlah keluarganta e, kesusurenta e, bagi bayak namura. Gua kin bayak namura? E mekap bayak i doni, senang i surga. Enda ia. Jadi, enda me ituriken. Nina ka i jenda i bas ayat 6, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Berarti dari generasi ke generasi, terus-menerus, tanpa henti-henti, mereka tetap memberikan motivasi. Adi nai, si nehken gelar ingin ia pengajaren enda imam, nabi-nabi, bage ka pe mungkin, ya, si erdahin i bas rumah pertoton. Pendidiken kalak Israel enda tetap ilakoken berpusat kepada Bait Allah, ras sekaligus ka i rumah tanggana, bage pe i sinagoge kenca lit perkembangan. Jadi kita pe genduari orang tua, lit anakta, baik KAKR bage pe Permata, pe ka tema tahun gerejani 2021, kai nina, generasi muda menjadi berkat. E maka kita pe genduari, khususna orang-orang tua si muda, Mamre, Moria, si muda, lang adi enggo Saitun lanai bul nguda mo bage ia. Seumur Saitun enda bas GBKP enggo ikataken 60. Tentu da kam amin ge pe mungkin semangatta nguda, labo masalah, tapi di umur enggo pasti 60 ku datas maka ikataken Saitun. Labo lit pernah ikataken, kecuali mungkin lit kang memang Saitun istimewa, ikut suami atau ikut istri. Tapi adi jujur, adi secara umur Saitun 60. Tapi mungkin ketika enda kam, ya, salah sada bas pasangan rumah tangga enggo ia berumur 60, ya, istri atau suami yang belum sampai pun harus ikut. Em ertina sada enggo ia. Bapa nande e sada. Bage pe sadana ka kita kerina, nande bapa lako mendidik anak-anakta. E maka lit istilah kalimat bijak, nina bagenda, bahwa kita orang tua ini, ya, jangan hanya menyuruh anak kita ke gereja, tetapi bawalah dia ke gereja. Jangan hanya anak kita kita suruh untuk mengikuti kegiatan-kegiatan rohaniawan, tapi bawalah dia mengikuti kegiatan rohaniawan. Istilahna nina bagenda, "Lebih baik 1 ons teladan daripada 1 ton nasihat." Lebih baik 1 ons teladan daripada 1 ton nasihat. 1 ons teladan enda ngataken maka kita memberikan contoh konkret, nyata, perbuatan yang benar-benar menunjukkan ada hasilnya, ada actionnya, la hanya teoritis. Nina ayat 7, "Alu bage ia pe kerina Dibata ka penalemenna, la ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa." Ayat 8, "Gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa." Artina arah si enda, arah ende-enden Bani Asap enda, ibereken warning, diberikan peringatan, artinya kehati-hatian, kewaspadaan. Ya, kuakap da kam adi gelgel lit acara Bang Napi, bas TV RCTI, mo bage ya? Ada acara Bang Napi ya. Ingat, ingat, kejahatan bukan karena direncanakan, tapi karena ada kesempatan. Kalau sempat di dalam hati pikiran itu tidak bekerja kuasa Roh Kudus, bisa saja masuk kuasa roh-roh yang lain. Tapi kalau adalah dalam hidup kita ini kuasa firman Tuhan yang tetap bekerja luar biasa dalam hidup kita, tidak akan sampai terpikir kita tentang hal-hal yang tidak baik itu. Hati-hati genduari enda. Ula kari sempat nina ndai i jenda bahwa ola min kesusurenndu kalak Israel, adi kalak Israel i jenda genduari ola min sempat kesusurenndu bapa si anu, nande si anu, gantilah gelarna e ku dirinta. Memberontak bagi nini-nininta. Mungkin nai lit nini-nininta lenga nandai Dibata. Genduari kita enggo nandai Dibata, berarti kita harus berbeda ras keturunenta si la nandai Dibata, terutama si lenga ngaloken Tuhan Yesus. Amin. Enda ia. E maka uga kita genduari i bas si enda? Tentu kita enda harus ncidahken kualitas si jelas, kualitas si bermanfaat, sebab nina, adi kalak si tetap mengandalken Tuhan, adi sioge Masmur pasal 34 ayat 16, kalak si tutus iperdiateken Tuhan, adi erlebuh ia ialoi Tuhan. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan, adi erlebuh ia ialoi Tuhan. Berarti kita kerina harus mengandalkan Tuhan. Jangan andalkan pikiran kita, perasaan kita, kekuatan kita, harta kita, jabatan kita. E maka kita orang tua, mari dage kerinana kita, arah temanta enda iajuk ibabai, khususna kam kerina, ngawan perpulungen GBKP Runggun Serang Cilegon enda, baik kam pe kerina kekelengen kami, PJJ si empat sektor. Baik enda gelah ringin ia, kam kekelengen kami PJJ Serang. Shalom. PJJ Cilegon, shalom. PJJ Ciruas, shalom. PJJ Keramat Serdang, shalom. Memeriah ukurta adi sada runggun enda, setiap sektor kerinana kam ersada arih guna mabai, mendidik, ngajar anak-anakta erkemalangen man Tuhan. Sebab kai adi sioge ka ndai i bas ogenta, kai nina Paulus, pange kita orang tua ngataken man kesusurenta, "Usihlah aku. Mbue gia si ngajari kam, mbue gia gurundu, tapi sada ngenca aku," nina Paulus. Mbue gia mungkin pengajaren si begi kita, ape ka jaman genduari enda, sangat hebat kal genduari suhu perpolitiken. Banci gelah ia mesui takalta adi sibegi berita-berita, ape ka berita hoax. Erban lanai kita pet man, tunduh pe lanai siakap ntabeh, lanai ka kita siteken, Buen kita kari berita-berita gelah ia selebriti si begi dagam si tonton, banci lanai kita tek man pasangenta pe. Ape ka gelah ia kerna politik-politik enda ras bage mungkin berita narkoba, lanai kita kari tek man anak-anakta pe. Me enggo kari lanai kam lanai ketenangen. E maka kita genduari, ajarkenlah kata Dibata. Adi kata Dibata siajarken, pasti bentukna kekelengen. Jadi firman Tuhan hari ini atau malam ini, malam ntah pe berngi si peteluken enda, mabai kita kerina perpulungen Tuhan, gelah tetap mengandalkan Tuhan Yesus, janah i bas si enda, ola kari sempat kita enda kerina lanai ngikuti kai si ngena ate Dibata. Sebab lit nina sada kuogeken, ya, berbentuk ia artikel, nina si terakhir, sifat kita dengan Yesus beda sedikit. E maka perlu kita enda menimbang, payo ntah lang. Sifat kita manusia beda sedikit ras Yesus. Kai e? Nina bagenda, Yesus sedikit tidur, kita sedikit-sedikit tidur. Yesus sedikit makan, kita sedikit-sedikit makan. E maka da kam enggo mengembang kal kita kerina. Wage, ya, PK masa pandemi enda. Pernanden ngin ia semakin melebar, ibaratken gelgel ia ideal, genduari enggo radial. Bapa pe bage, enggo semakin maju. Kadena si maju, beltekna, enggo bage ia. Tentu da kam enda si terjadi. Si peteluken nina, Yesus sedikit marah, kita sedikit-sedikit marah. Yesus sedikit-sedikit memberi dan menolong, kita sedikit memberi dan menolong. Dengan beda sedikit. Yesus sedikit-sedikit berkorban, kita sedikit berkorban. Yesus sedikit-sedikit berdoa, kita sedikit berdoa. Si kejapken, me beda sedikit kita kerina. Tentu enda me genduari, uga kita maka banci, jadilah keluarganta e, la hanya terjeng kita nggeluh denga gelah ia da kam baba keriahen, tapi enggo pe pagi kita nadingken doni enda, keluarganta e pe tetap erkemalangen man Tuhan. Uga carana, ajarkenlah ia didik kitik-kitik nari. Ertoto, rende muji Tuhan, ngoge pustaka, ras nuduhken keleng ate, sebab kai kekelengen enda erbahanca semangat kita nggeluh. Adi bas kita e mbelin kekelengen, pasti kemalemen ate e erbahanca tetap sampur man banta. Enda me akap kami si jadi renungenta, mari kerina kita erlumba nuriken kai si ngena ate Dibata, pengajaren Kata Dibata man anak-anakta, labo hanya situriken kerna i ja ertanta, i ja gelah ia tanah warisen e, i ja gelah ia depositonta, i ja gelah ia rumah kontrakenta, ntah pe juma sawitta, tapi yang paling utama, siturikenlah Kata Dibata e, sebab e ngenca tahan rasa lalap, mereken dame, la hanya dame i doni, tapi banci ka pe pagi, dat kita dame rasa lalap, nggeluh i bas Yesus Kristus. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan Yesus, KataNdu enggo ibegiken kami, i ja Kam nuriken kami enda kerina anak-anakNdu, la hanya si nguda denga, tapi kerina orang tua tetap ngikutken pedah-pedahNdu. Terutama kami kerina orang tua i bas pekan penatalayanen berngi si peteluken enda. Ia juk ras ia babai, iajari, gelah ngasup min kami nuriken uga kin situhuna Dibata si tandai kami, si sembah kami sebagai Tuhan ras Juru Selamat e, ngasup nampati kami mereken gegeh man kami, gelah kami enda tetap patuh, taat, setia man baNdu, janah generasi kami e pe pagi jadi sada generasi si erkemalangen man Tuhan Yesus. Adi kerina kami sada jabu, bapa, nande ras anak-anak, terus ku kempu-kempu pagi, ikut erkemalangen man baNdu, tentu arah si enda pe tetap Tuhan terpuji termulia. Bapa, tek kami, amin gia pe pandita Abdi Sebayang enggo dung nuriken Kata Dibata, Tapi KesahNdu si Badia labo pernah ngadi, guna tetap pembarkenca, erbahanca kami enda tetap semangat. E maka pasu-pasu kerina Kata Dibata si begiken kami, khususna ngawan-ngawan perpulungenNdu, GBKP Runggun Serang Cilegon enda, janah kerina anggota PJJ-na pe, baik PJJ Serang, PJJ Cilegon, PJJ Ciruas, ras PJJ Keramat Serdang, empatna sektor PJJ kami enda, pasu-pasuNdu ia kerina, baik kemahenNdu, Pandita Tarigan si melayani Nora ras anak-anak, kerina pertua diaken Nora Naras, kerina pengurus PJJ, kerina pengurus kategorial, pasu-pasuNdu, baik i bas kerina aktivitasna, tambahiNdu ka berkat rejeki arah kerina pendahin usahana, bage pe si kurang sehat, ntah i bas masa-masa pemulihen kesehatan, ipasu-pasuNdu ia kerina. Tek kami, Tuhan, maka i bas Kam la lit si metahat. Kam ngenca ulu gegeh kami, Kam ngenca si erbahanca kami enda banci jadi anak-anak si megegeh erkiteken Tuhan ras kami. Ntah lit ndai pengerana kami si kurang payo i bas kami ngikuti ibadah enda, Kam, Tuhan, si nasapken kerina salah dosa kami. Endam arapen kami, endam toto kami, sebab reh kami i bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan si tetap setia, engkelengi kami ras masu-masu kami genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ya, mari ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken, enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh paksana kita nehken pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta e me, "Itehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu, ipemusilNa baNa, gelah arah pemusilenNa e jadi bayak kam." Ibuat i bas 2 Korintus 8 ayat 9. Iherta ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, baitna si pemena, siendeken dua kali. Mari ras kita kerina ertoto, toto persembahen bage pe pertoton sapatta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, meriah ukur kami, o Tuhan, i bas berngi enda pe enggo ka banci ilakoken kami kebaktin pekan penatalayanen kami seh paksa enda. Janah enggo ka pe ia idengkehken kami kerna kataNdu i bas renungen kami berngi enda. E maka seh paksana, o Tuhan, ate kami ertoto kerna persembahen bage pe pertoton sapaat kami. Enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami, o Tuhan. Sitek kami kerina enda ialoken kami bas Kam nari, e maka sada bagin isehken kami ka mulihken ku Kam guna ipake i bas pelayanen gerejaNdu. E maka ipasu-pasuNdu, Bapa, kerina tan-tan si enggo mere, gelahna banci ipakeken guna dahin-dahin gerejaNdu. Bage pe, si lit denga tading i bas kami sekalak-sekalak, enda pe Tuhan, pasu-pasuNdu kerina, maka ngasup pe kami makekenca ku bas hal-hal si mehuli si ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, bas kesempaten enda, ertoto kami kerna kami kerina enggo mpelajari bahan si enggo ipesehndu man kami bas renungen kami. E me kap kerna orang tua, gelah tetap ngelitken waktuna lako ndidik anak ntah pe kempu lako nggeluh mehamat dingen erkemalangen man Dibata. Sebab idah kami, o Tuhan, i bas masa-masa gundari enda, melala kal kune orang tua sedikit la memperdiateken anak, mis kap mbelin kal pengaruh-pengaruh darat nari si banci ncedai lagu langkah anak-anak e. E maka, o Tuhan, mindo kal kami, gelah tetap Tuhan si nemani kami kerina orang-orang tua, gelah banci tetap ngelitken waktu, cukup perhatian terhadap anak-anak didik, anak-anak kami kerina, ntah pe kempu-kempu kami, gelahna tetap kami serius memperhatikan perkembangan, baik perkembangan fisikna, perkembangan pemetehna, bage pe perkembangan kinitekenna. E maka sampati kami kerina orang tua, o Tuhan. Bage pe anak-anak kami ntah pe kempu kami, gelahna kerina banci i bas pemasu-masun Tuhan, megiken kata orang tua, megiken nasehat orang tua, ras banci ndalankenca pe i bas kegeluhenna. Bage pe, o Bapa, bas kesempaten enda ertoto ka kami kerna gereja, gelah gereja pe tetap mediate kerna pengajaren kiniteken man anak KAKR, bage pe anak Permata kami bas GBKP. Si enda kerina, o Tuhan, kemampun gereja tentu terbatas. E maka pengasupNdu kerina petugas-petugas gereja kami, pendeta, pertua, diaken, bage pe pengurus-pengurus kategorial kerina, khususna kategorial KAKR, bage pe kategorial Permata. Gelahna kerina kami bekerja sama guna tetap mediate kerna pengajaren kiniteken man anak-anak kami, gelah ia bertumbuh menjadi dewasa, dewasa fisikna, dewasa pemahamenna, dewasa pe kinitekenna nandangi Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe kerna paksa enda, COVID-19 lalap langa erkedungen bas negara kami enda, bage pe bas doni enda, o Bapa. E maka pegegehindu kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, bage pe ras anak-anak kami kerina, gelah COVID enda labo jadi penghalang i bas kami ndalani tahun 2021 enda. Tapi kami mampu kerina nggeluh, aminna pe COVID enda tetap lit, mampu kami ikut nggeluh alu tetap ndalanken protokol kesehatan uga si enggo itetapken pemerintah, gelahna min alu kami ngikuti protokol kesehatan enda, banci kami terhindar arah COVID enda, ras banci tetap lampas terputus rantai penyebaran COVID enda ku tengah-tengah masyarakat, khususna man kami kerina warga GBKP. Bage pe, o Tuhan, pemerintah si enggo mempersiapken kerna vaksin, enda pe Tuhan, Kam si masu-masu, gelah enda pe kerina berguna guna menangkal gelah masyarakat Indonesia banci terhindar dari COVID-19 enda ndai. Endam rangkaian pertoton kami, o Tuhan. Janah Melala hal si jadi i bas jabu-jabu kami, enda pe Tuhan ertoto kami, gelah Tuhan si masu-masusa kerina. Melala hal si terjadi i bas anak-anak kami, baik bas persekolahenna, baik bas pendahinna si enggo erdahin, bage pe si ndarami dahin, ntah pe si langa jumpa ate nangenna, o Tuhan. Kam si masu-masusa, gelah banci jadi kerina bagi sura-sura Tuhan si mehuli. Bage pe nandangi bapa, nande, anak-anak kerina bas tengah jabu, kerina banci ndalanken sura-sura Tuhan alu mehuli, maka jadilah kerinana si ngena atendu bas kegeluhen kami. Bagenda me rangkean pertoton kami, o Bapa, isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Haleluya. Amin. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata, maka jabunta tetap maba dame. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu gelah banci kam jadi guru, tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Arus denga minem susu, anak-anak denga kap ia. La ietehna kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup perukurenna meteh apai si bujur, apai si jahat. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji dage Ia, alu ras ka kita rende, siendeken Kitab Ende-enden nomor 327. Siendeken nomor 327, bait si pemena. Bengket kita ku bas pertoton Tuhan, mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Nggeluhlah kita si ajar-ajaren i bas jabunta nari, maka sieteh kai benar ras kai si la benar, dingen nggeluh kita guna kemulian Tuhan. E maka, terkawali kap kita kerina menaken i bas jabu-jabunta nari. Guna mpeteguhi kita, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.